Cerita ini terjadi saat saya hendak berangkat ke Semarang naik kereta Argo Muria. Saat kereta siap berangkat, kereta sudah mulai bergerak maju dengan kecepatan yang semakin kencang. Terdengar keributan di bangku belakang. Ada seorang ibu yang sedang duduk bersama ketiga anaknya. Anak yang pertama perempuan sekitar umur 7 tahun. Anak yang kedua laki-laki sekitar umur 3 tahun. Dan satu lagi anak yang digendong sekitar umur 6 bulan. Nampak mukanya yang sedang sedih, seperti baru saja dapat musibah. Mungkin ibu itu baru saja pisah dengan suaminya. Di samping bangkunya berdiri 2 orang laki-laki. "Maaf Bu, ini bangku saya," kata laki-laki itu. "Ini bangku saya," jawab ibu itu dengan mantap. "Ini bangku saya Bu, ini gerbong 3, bangku 4A dan B kan? Saya juga di gerbong 3, bangku 4A dan B," jawab ibu itu membela diri. Kemudian masing-masing menunjukkan tiket yang dipegangnya. Ternyata benar, masing-masing tiket menunjukkan gerbong 3 dan bangku 4A dan B. Karena merasa benar semua, akhirnya mereka memanggil kondektur. Begitu dicek dengan teliti, siapa yang salah? Gerbongnya sama, bangkunya juga sama, tanggalnya juga sama. Tiba-tiba kondekturnya kaget, ternyata keretanya yang beda. Ibu itu harusnya naik kereta Bima yang baru akan berangkat sekitar 15 menit di belakang kereta ini. Ibu itu panik. "Terus saya bagaimana dong Pak? Kalau ibu itu turun di sini," jawab kondektur itu, "pasti ibu tidak akan bisa mengejar kereta yang berangkat 15 menit lagi dari Gambir." Seringkali kita menghadapi masalah dikarenakan salah menentukan tujuan. Yang lainnya salah menggunakan cara mencapai tujuan. Ibnu Qayyim mengatakan, 2 ilmu yang harus dimiliki untuk mencapai kesuksesan: ilmu ma'rifatullah dan ilmu ma'rifatul insan. Ma'rifatullah adalah ilmu mengenal Allah, mengenal tujuan hidup. Dan ilmu ma'rifatul insan adalah ilmu mengenal manusia, ilmu mengenal cara mencapai tujuan. Sebagian stres karena tidak punya tujuan hidup, dan sebagian lagi stres karena tidak tahu bagaimana cara mencapai tujuan hidupnya. Barang siapa tidak memiliki tujuan, maka dia tidak akan kemana-mana atau kemana-mana. Sesungguhnya solatku, ibadahku, hidup dan matiku hanya kepada Allah, Tuhan semesta alam. Saya Bagus Hernowo.